Grade 11 English Unit 3 Memory မှတ်ဉာဏ်များသင်ခန်းစာမှာနောက်ထပ်သင်ခန်းစာတွေကိုဆက်ပါမယ် Procedural memory လောက်ထောက်လောက်နည်းမှတ်ဉာဏ် This memory helps us perform skills such as riding the bicycle, driving the car, playing the guitar or the piano, playing tennis, badminton, golf, salsa, etc., and baking a cake or arranging flowers. This memory ဒီမှတ်ဉာဏ်ကတော့ help us ကျွန်တော်တို့ကိုကူညီပေးပါတယ် perform skills ဒီစွမ်းရည်တွေကိုလှုပ်ဆောင်ဖို့အတွက် such as ကဲ့သို့သော riding a bicycle or driving a car စပိန်စီဒိုရီမဟုတ်ကားတစ်စီးကိုမောင်းနှင်ခြင်း playing the guitar or the piano ဂီတာဒိုရီမဟုတ်စန္ဒယာကိုတီးခတ်ခြင်း playing tennis, badminton, golf, salsa, etc. Playing ကစားခြင်း tennis ကဲ့သို့သော badminton ကြက်တောင် golf salsa ဘောလုံး etc. အစရှိသဖြင့်အားကစားနည်းတွေကိုကစားခြင်း and ပြီးတော့ bakery cake or arranging flowers bakery cake ပေါင်မုန့်တစ်ခုကိုဖောက်ခြင်း or ဒိုရီမဟုတ် arranging flowers ပန်းများကိုအလှဆင်ခြင်းအစရှိသောစွမ်းရည်တွေပြုလုပ်ရမှာဒီ memory ကကျွန်တော်တို့ကိုကူညီပေးပါတယ် In most cases we just do not forget as we tend to in episodic or semantic memory In most cases ဖြစ်ရအများစုမှာတော့ we just do not forget ကျွန်တော်တို့ဟာမေ့ရသွားမှာမဟုတ်ပါဘူး as we tend to episodic or semantic memory episodic တခါတရံဖြစ်ပေါ်သော or ဒိုရီမဟုတ် semantic ဝေါဟာရမှတ်ဉာဏ် semantic memory ဝေါဟာရမှတ်ဉာဏ်တို့မှာမေ့လျော့သွားမှာမဟုတ်ပါဘူး At most our ability to perform those skills declines as we advance in years and maybe one day we just do not have the strength to perform at all At mostအများစုမှာတော့ our ability to perform those skills ဒီစွမ်းရည်တွေကိုလှုပ်ဆောင်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ရဲ့စွမ်းဆောင်ရည်ဟာ declines ကျဆင်းလာလိမ့်မယ် as we advance in years နှစ်တွေများစွာကြာတဲ့အခါမှာ and ပြီးတော့ maybe one day တစ်နေ့မှာတော့ we just do not have the strength to perform at all ကျွန်တော်တို့မှာWe just do not have the strength စွမ်းအားတွေရှိမှာမဟုတ်ဘူး to perform at all ဒါတွေအားလုံးကိုလှုပ်ဆောင်ဖို့ရန်စွမ်းအားတွေရှိမှာမဟုတ်တော့ဘူး Books on psychology also point out that there is short-term memory and long-term memory Books on psychology စိတ်ပညာဆိုင်ရာစာအုပ်တွေမှာတော့ also point out ညွှန်ပြထောက်ပြထားပါတယ် that ဘာကိုလဲဆိုတော့ there are ရှိကြပါတယ် short-term memory and long-term memoryရေတိုမှတ်ဉာဏ်နဲ့ရေရှည်မှတ်ဉာဏ်ရှိတယ်ဆိုပြီးတော့လည်းထောက်ပြထားပါတယ် For instance, when we are following a lecture, we store the incoming information in our short-term memory as we jot down notes as far as we can. For instance, ဥပမာအားဖြင့်တော့ when we are following a lecture, ကျွန်တော်တို့ဟာပုတ်ချချက်တွေကိုလေ့လာတဲ့အခါမှာWe store ကျွန်တော်တို့ဟာသိမ်းဆည်းထားရတယ် The incoming information in our short-term memory The incoming information ဝင်ရောက်လာတဲ့သတင်းချက်လက်တွေကို in our short-term memory ကျွန်တော်တို့ရဲ့ရေတိုမှတ်ဉာဏ်ထဲမှာသိမ်းဆည်းထားရတယ် As we jot down notes as far as we can ကျွန်တော်တို့မြန်နိုင်သမျှမြန်မှတ်စုတွေကိုမှတ်သားထားပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ရေတိုမှတ်ဉာဏ်ထဲမှာသိမ်းဆည်းထားရတယ် Then when we can find time later we go over our notes link up the points and memorize them to store the information in our long-term memory then the editing now when we can find time later ကျွန်တော်တို့အချိန်တွေနောက်ထပ်ရလာခဲ့ရှင်တော့ we go over our notes ကျွန်တော်တို့ကမှတ်စုတွေကိုပြန်လည်စစ်ဆေးရမယ် link up the points and memorize them link up the points ကျွန်တော်တို့အချက်လက်တွေကိုချိတ်ဆက်ရမယ် and memorize them ပြီးတော့
မှတ်ထားရမယ် to store သိမ်းဆည်းဖို့ရန် the information အဲ့ဒီချက်လက်တွေကို in our long term memory ကျွန်တော်တို့ရဲ့ရေရှည်မှတ်ဉာဏ်ထဲမှာသိမ်းဆည်းဖို့ရန်အတွက်ချက်လက်တွေကိုပြန်လည်ချိတ်ဆက်ပြီးတော့မှတ်သားရမှာဖြစ်ပါတယ် The diagram below should help you understand better the notions of short-term memory and long-term memory. The diagram below အောက်မှာပေးထားတဲ့ပုံစံတွေ should help မင်းကိုကူညီပေးလိမ့်မယ် should help you မင်းကိုကူညီပေးလိမ့်မယ် understand better ပို၍နားလည်လာအောင် The notions of အယူအဆတွေ of short-term memory and long-term memory ရေတိုမှတ်ဉာဏ်နဲ့ရေရှည်မှတ်ဉာဏ်တို့ရဲ့အယူအဆတွေအကြောင်းကိုနားလည်လာလေအောင်မင်းကိုရှင်းပြပါလိမ့်မယ်ကျွန်တော်ပေးထားတဲ့ word diagram လေးကိုကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် word diagram လေးမှာပထမဆုံး information သတင်းချက်လက်တွေကို sensory memory ကနေပြီးတော့ရယူမယ်ပေါ့နော် sensory memory အာရုံခံမှတ်ဉာဏ်ကနေရယူမယ် sensory memory ကဘာတွေကိုယူမလဲဆိုလို့ရှိရင် fleeting snapshots of sights and sounds နော်မြင်ကွင်းများအသံများရဲ့ snapshots လျှက်တစ်ပြက်ပုံများကိုရယူမယ်အဲ့ဒီနောက်မှာ attention ဆိုတဲ့အာရုံစူးစိုက်လိုက်မယ်အဲ့ဒီနောက်မှာ short term memory ပေါ့ working memory အလုပ်လုပ်တဲ့မှတ်ဉာဏ်တနည်းအားဖြင့်ရေတိုမှတ်ဉာဏ်ကနေမှတ်ယူလိုက်မယ်အဲ့ဒါမှဘာတွေပါမလဲဆို temporary storage and processing of information temporary storage ယာယီသိမ်းဆည်းခြင်း and ပြီးတော့ processing of information သတင်းချက်လက်တွေကိုစီမံဆောင်ရွက်မယ်နောက်တစ်ခုယာယီမှတ်ဉာဏ်မှာသိမ်းဆည်းပြီးတော့တဲ့အခါမှာ encoding အတိအကျရေးမှတ်မယ်နောက်တစ်ခုမှာတော့ဘယ်ကိုပို့လိုက်မလဲဆိုရင် long term memory ဆိုရယ်ရေရှည်မှတ်ဉာဏ်ကိုပို့လိုက်မယ်ပေါ့နော် long term and permanent storage of information long term and permanent storage long term ရေရှည်နဲ့ permanent အမြဲတမ်း storage သိမ်းဆည်းထားမယ် of information သတင်းချက်လက်တွေကိုဒီ long term နဲ့ short term memory ကနေပြီးတော့ဘာလုပ်မလဲဆိုလို့ရှိရင် retrieval ပြန်လဲထုတ်ယူအသုံးဆွဲမယ်ဒါဆိုလို့ဒါလေးကတော့ဒီ memory နှစ်ခုရဲ့ short term and long term memory ကိုနားလည်လွယ်အောင် word diagram လေးနဲ့အသေးစိတ်ပြန်ရှင်းထားတာဖြစ်ပါတယ်From what has been presented so far, it should be quite plain to us that our memory is just like the database of a computer, where a large amount of information on a large variety of subjects is stored and used as when necessary. For what has been presented so far, တင်ပြခဲ့တဲ့အရာတွေအခုထိပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင် it should be quite plain to us အရန်ကိုရိုးရှင်းပါတယ် that our memory ကျွန်တော်တို့ရဲ့မှတ်ဉာဏ်ဆိုတာ is just like တူညီပါတယ်တူပါပဲ the database of a computer ကွန်ပျူတာတစ်ခုရဲ့ data သိမ်းဆည်းခြင်းအချက်လက်တွေသိမ်းဆည်းခြင်းပုံစံနဲ့ where အဲ့ဒီမှာ a large amount of information သတင်းချက်လက်များစွာကို on a large variety of subjects ဘာသာရဲ့အကြောင်းအရာမျိုးစုံကို store သို့လောင်မယ် and use ပြီးတော့အသုံးပြုမယ် when necessary လိုအပ်တဲ့အချိန်မှာထုတ်ယူသုံးစွဲမယ် without a database the computer is useless without a database သတင်းချက်လက်တွေမရှိဘူးဆိုတာဆိုရင် the computer သည် is useless အသုံးမဝင်ပါဘူး similarly without memory we should be utterly helpless and useless similarly အလားတူစွာပဲ without memory မှတ်ဉာဏ်မရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင် we should be utterly helpless ကျွန်တော်တို့ဟာ helpless အကူအညီမဲ့ပင် and ပြီးတော့ useless အသုံးမဝင်တော့ဘူးဆိုတာရှင်းလေးပါပဲ just imagine how frustrated and upset we get when we cannot remember where we have put our car keys just imagine စဉ်းစားကြည့်လိုက်ပါတော့နော် how frustrated and upset we get ကျွန်တော်တို့
Below say piapido, say macom shatwamless rehago, sensajiba. Betimale, when we cannot remember Amamiareka, where we have put our car keys. General Kato go bema tamilelu. Masenza nine kama, when we cannot remember. General Amamiare kama. Below down, frustrated and upset we get. General say piapido, same computerless rehago. Just imagine sensajiba. Put yourself in the place of a student taking an examination and imagine he cannot recall a thing he has studied. Put yourself in the place of a student. Taking an examination somewhere and imagine he cannot recall a thing he has studied. To Lila Tare Yatakuko, Pianlevi Matuito Nine, somewhere Pinida Jamnatia Niama Wimbido, Mingo means in Zachilepa. You would then be able to understand how helpless he would feel. You would then be able to understand Mina Nale Lalime, how helpless, Blackuni many less how would feel. He would feel to blue Kanzania Resurehago. There is another role that memory plays in our life. Very often, we take a stroll down memory lane, figuratively speaking, and go through various emotional states. Very often, General Tatalele Piore, we take a stroll down memories lane. Figuratively speaking, General Ha Manyan Lamboma A Lulune, Lanshao Shire, and Biro goes through various emotional states. Biro Sekanza Murigo, Chini Mumugu, Kanzata Pare. Not a copy of very often. Tatalele Tenzabio Ameso, you know. General Manyan Lamboma, Elu, Lanshao Shire, Biro, I say Kanzaja Drego, say Kanzaja Mumugu, Kanzata Javade. Sometimes we smile when we remember something pleasant, or from when we recall something unpleasant. Sometimes Takatayama, we smile General Pio Media when we remember something pleasant. Say Genusia, a kaitan rego, 3 yard kama, Piomide, or the rim hole. From when we recall something unpleasant. Many museum, Chinetasia Macone. Chinetasia Macone Ayarego, Piamido Japan, recall Senza Media Kamima solution of. From Yamam Jojale. Thus, depending on what we happen to remember, our memories may be sweet or bitter. Thus, depending on what we happen to remember, our memories may be sweet, or bitter. Grade 11 Unit 3 ရဲ့သင်ခန်းစာဒီမှာတင်ပြီးပါပြီ။နောက်ထပ်သင်ခန်းစာတွေမှာ Channel 2 ပြန်လည်ဆုံတွေ့ကြပါမယ်။အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်။